ແລະនិយាយពីរឿងលោកហ្វីលីកនិងជម្រើសជាតិបាទលោកហ្វីលីកគឺជាក្រុមការងាររបស់លោកខេសិកេហុងដាបើនិយាយឲ្យចំទៅលោកហ្វីលីកគឺជាបុគ្គលិករបស់លោកហុងដាបាទបងប្អូនដឹងទេថាលោកហុងដាក្រៅតែពីអាជីពជាកីឡាករគាត់ក៏ជាសហគ្រិនម្នាក់ដែរនិយាយភាសាសាមញ្ញលោកហុងដាក៏ជាអ្នករកស៊ីម្នាក់ដែរ លោកហុងដាមានក្រុមហ៊ុនច្រើនក្នុងចំណោមនោះមានដូចជាសាលាបាល់ទាត់សូលទីឡូបាទដែលមាននៅទ្វីបអឺរ៉ុបមាននៅជប៉ុនបាទហើយនឹងមានក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនបាទហើយយើងឃើញគ្លឹបសូលទីឡូអង្គរគ្នាសូលទីឡូនឹងគឺជាឈ្មោះក្រុមហ៊ុនមួយរបស់លោកហុងដាបាទហើយគាត់ហ៊ុនគ្នាសហការគ្នាជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តសៀមរាបទៅបាទក៏បានដាក់ទៅជាសូលទីឡូអង្គរក្លឹបមួយដែលលេងក្នុងលីករបស់យើងនឹងបាទហើយកាលពីគាត់មកដល់កម
World Cup 2018 រវាងកម្ពុជានិងជប៉ុននៅភ្នំពេញកាលពីឆ្នាំ2015គាត់ដកចិត្តស្រឡាញ់កម្ពុជាហើយនឹងឃើញអំពីសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ប្រជាជនកម្ពុជាចំពោះកីឡាបាល់ទាត់គាត់ក៏បានប្រកាសបើកសាលាបាល់ទាត់សូលទីឡូមួយដែរនៅភ្នំពេញបាទក៏ប៉ុន្តែមិនដំណើរការបាទព្រោះការបើកសាលាហាត់បងលុយនៅស្រុកយើងនៅប្រហែលឡើយទេទីផ្សារតូចបាទហើយមិនសូវមានអ្នកចង់បានមិនសូវមានអ្នកចង់ចាយលុយឯងចង់បានតែរបស់ហ្វ្រីចង់បានរបស់ហ្វ្រីហើយល្អឬមួយក៏របស់ធូរថ្លៃហើយល្អបាទអាហ្នឹងទម្លាប់របស់ប្រជាជនខ្មែរយើងជាទូទៅបាទសាលាសូលទីឡូរបស់គាត់បិទទៅវិញហើយព្រោះអត់ដំណើរការកើតបាទប៉ុន្តែគាត់នៅមានក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗច្រើនហើយលោក Felix Dalmas បាទលោក Felix Dalmas គាត់ចាក់ចេញពីកម្ពុជាទៅក៏គាត់មិនទៅណាឆ្ងាយពីក្រុមហ៊ុនរបស់លោក Honda ដែរបាទគាត់នៅលោក Honda គាត់បង្វិលពីការធ្វើការជាមួយក្រុមជំនួសជាតិនៅកម្ពុជាហ្នឹងត្រឡប់ទៅជប៉ុនដើម្បីធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុននោះវិញបាទហើយមួយទៀតវាគួផ្សំទៅនឹងសញ្ញាបត្របាទវាគួផ្សំទៅនឹងសញ្ញាបត្រសូមជម្រាបជូនបងប្អូនថាការកំណត់បាទលក្ខន្តិកៈមួយរបស់សហព័ន្ធកីឡាបាល់ទាត់ពិភពលោកក៏ដូចជាសហព័ន្ធកីឡាបាល់ទាត់ទ្វីបអាស៊ីបាទការកំណត់លក្ខន្តិកៈមួយគឺគ្រូបង្គោលក្រុមបាល់ទាត់ជំនឿជាតិទាំងអស់ត្រូវតែមានសញ្ញាបត្រ Pro License បាទត្រូវតែមានសញ្ញាបត្រ Pro License បាទអានេះវាជាលក្ខខណ្ឌមួយបាទក្នុងចំណោមលក្ខខណ្ឌនានាបាទដែលបងប្អូនធ្លាប់សួរថាអូធ្វើម៉េចលេង Champions League បានធ្វើម៉េចលេងនោះបានធ្វើម៉េចលេងនោះបានហ្នឹងគឺគេមានលក្ខខណ្ឌច្រើនណាស់បាទហើយលក្ខខណ្ឌមួយក្នុងចំណោមនោះសម្រាប់គ្រូបង្គោលក្រុមជំនឿជាតិគឺត្រូវមានសញ្ញាបត្រ Pro License បាទហើយលោក Felix គាត់មានតែ A License ទេបើតាមខ្ញុំដឹងមិនច្រឡំមកលោក Felix គាត់មានតែ A License ទេបាទគាត់អត់មាន Pro License ទេបាទអញ្ចឹងទូគាត់ចង់នៅបន្តទៀតក៏អាចចូលឈ្មោះបានដែរបាទហើយលោក Felix និងលោក Ryu Hirose ទូបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយគាត់ថិតក្រោម Philosophy របស់ Honda តែមួយទេបាទគាត់ថិតក្រោម Philosophy របស់ Honda តែមួយទេបាទគាត់គ្រាន់តែដូរមនុស្សតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែ philosophy នៅដដែលក្បួនបង្ហាត់នៅដដែលបាទវិធីសាស្ត្រជ្រើសរើសកីឡាករនៅដដែលបាទអ្វីដែលមិនដដែលគឺបំរែបំរួលកីឡាកររបស់យើងបាទហ្នឹងហើយឥឡូវបងប្អូនគិតថាកាលកម្ពុជាកាលលោក Felix នៅបងប្អូនមួយចំនួនចង់និយាយថាកាល Felix នៅកម្ពុជាខ្លាំងជាងនេះមែនឬក៏យ៉ាងណាបាទបងប្អូនត្រឡប់ទៅវិញមើលត្រឡប់ក្រោយទៅវិញអត់មានអីលឺនឹងទេបាទអត់មានអីលឺនឹងទេបាទបងប្អូនប្រហែលជាច្រឡំបន្តិចបាទការលោក Felix នៅបាទការលោក Felix នៅជោគជ័យគឺជោគជ័យកម្រិតយុវជនទេបាទជោគជ័យកម្រិតយុវជនទេបាទដូចជាអុយ22យើងបានឡើងដល់វគ្គពាក់កណ្ដាលផ្ដាច់ព្រាត់ SEA Games 2019បាទនោះគឺកម្រិតយុវជនទេយុវជនអុយ22បាទក៏ប៉ុន្តែនេះគឺក្រុមធំបាទប៉ុន្តែក្រុមធំរបស់យើងគឺយកអុយ22មកច្រើនណាស់បាទប៉ុន្តែក្រុមដែលលេងជាមួយយើងនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ Suzuki Cup 2020ហ្នឹងមិនមែនអុយ22ដែលចាញ់យើងកាល SEA Games 2019នៅហ្វីលីពីនទេបាទវៀតណាមដែលលេងជាមួយយើងម្សិលមិញហ្នឹងមិនមែនអុយ19ដែលចាញ់កម្ពុជាកាលពី2019ទេបាទហើយថៃដែលកំពុងតែលេង Suzuki Cup នេះដែលឡើងដល់វគ្គពាក់កណ្ដាលប្រដាល់ដែរនេះដែលជាក្រុមលេខ1 Pool A នេះ
có mình men ôi đập bầm bay ôi đập bầm buồn đại lên tranh ôi đập bầm bay ôi đập bầm buồn dương nơi khăn ông Phnom Penh đang nơi Việt Nam cao pi pi pon đập bầm buồn đại và cứ cho thông cái sền và tôi tự mình cứ dương tê đại ôi đập bầm bay ca lên trên nè ôi Việt Nam ôi Thái pi pon đập bầm buồn hai năng ôi mà pay pi để bàn lang đo pẹt cả đạp lại có si game pi pon đập bầm buồn cho chụp một đôi chiếc xăng tầng ạ và bàn tay bật tê đợt tê ọt chẳng tê và Việt Nam Thái ọt miên tê và sĩ ôi động bấy để lên tranh khmai nắng tiếng Việt Nam tiếng Thái ọt miên là nam mũi chọt một đứa chiết cầm thom mũi tê và chẳng bằng nhom chẳng phải nhẹ ở đó bông bông làng quên tha vì mình mến thật là lơ lục phi lịch ở đây có lô rì dụ hì rồi sẽ tê và phố phi nhẹ ní chia bực lực bỏ lục Honda từng pì và lên bằng hát tam cô ca rồi bỏ lục Honda rồi đại tê philosophy rồi bỏ lục Honda tại mũi tê và đô tại chmua đô tại một mọt cựu bằng cô tại bản đó philosophy nơi đồ đài là ấy nơi đồ đài là tầng ọ và chẳng bằng chúng chọn chùm hiệp chun đồng bây bông ôn này nhạc à rõm tích và thà cả lục phí lịch nơi dương chúc chí cầm rách dư vụ chun tê và cứ ôi mà phay pi đồ bà dương để bàn lãng đọc đẹp đạp lại bọt si game và hay ôi mà phay pi đài chui cam bà chi lãng đọc đẹp đạp lại bọt si game chẳng nóng nơi khăn ông thông dương đài tùm mọt đó lắng chớn à bà chớn à này khăn nu và đợi dùng mơ lạc lạc đôi chi hôn kìm hồi và cả nó nè hôn kìm hồi cao sọc sẽ la và can chăn sụp phê tê sầm bạc dư sao phi ôn chăn bồ linh và chở nó dưới tới khăn ông krom thông bà dương hòn ấy nó cứ mau pi ôi mà phê pi nóng chờn và hơi ôi đập bầm buồn ôi đập bầm bầy đại dương ban chân ôi rồi bỏ Việt Nam đại dương ban chân ôi rồi bỏ Thay cả nó bà bông bông phải dân ở chăm á mẹ nế bà lên ca bật cuộc chương ai dư vụ chân là gì ạ nê AFF ôi đọc bầm bầy chân nam bông đọc bầm buồn đại Việt Nam vừa chiều mà chạp tế dương lên chân Việt Nam dương lên chân nè Thay bà đọc vẹ chùm rù AFC ôi đọc bầm buồn bà chân nam bông đọc bầm buồn đồng đài đại cam bởi chí dương vừa chiều mà chạp tế phù lùi nơi nơi phần bình nâng dương lên tranh kia tầng ơ lược lên tại Việt Nam nâng Thay tê đã dương lên chứ nè bà pram bà cuốt dương tranh mà lễ dương tranh Australia dương tranh dương hạ bà rấy tay dương mà chứ nè Thay nâng chứ nè Việt Nam tiết bà ca dương bà ôi đọc bầm bầy Thay bà ôi đọc bầm bầy Việt Nam nơ bà tê Việt Nam dương chứ nè phụ quạt đò phê một lên nơi Phnom Penh dương chứ nè phụ quạt tiết bà ấy ôi đọc bầm buôn dương ca nọ bà miên này kê khá siêng chẳng thía lâm bị sót và tha chan rật thi vụt tổ la và xin sở phẹt tra miền là có đài cho một chiếc nơi khăn ông krom như ngỏ ngay mà chúng tôi tiết được chia sư nà va yên bị say và nhâm lì hua sắp tại ôi đập bầm bay chẳng nón nào ngày ôi đập bầm bay bí bọn đập bầm buồn và coi sở lim đây cả nó coi sở lim rì lì phêng sư nào và chuông mẹ cả ra yên bị say siêng chăn thia át ổn tô chăn sụp phía siên sụp phía tra mất sầm mơi và tha chăn rực thi vrẹ đà ra và tụi nhà kim so rò tà na lâm bị sất chia sọc mênh nhâm lì hua tụi cầm chai cài ổt đâm thi liền và nghĩa chia sẻ tiếp ôi đập bầm bay bà dương đại bàn chân ôi đập bầm bay Việt Nam đại bàn chân ôi đập bầm bay Thái ca pi pi pon đập buồn ai dương sờ lệch mới nè đại nhà bàn rìa rom bánh mà nhé chọp và to là hột mà nó chốt thông mà nè chọp chờn và đôi chìa sướt nào và chọp đó chốt thông xiên chẳng thì mẫn rót tận nặng và chọp đó chốt thông lên là mùi nè tiệt và là nè tiệt về đẹp đà ra nấy có cổ bông nơi không cầm thông và lâm bị sọt so rót tận và nhâm lì hùa và ôi đập bầm bay dương đại ban chứ nè ôi đập bầy Việt Nam pipon đập bốn đấy nè và ai chúng ta phục quạt ở lâu nè phục quạt nơi con cầm thông và miền này tha thôn thiên cái là co dương miền này tạch thôn thiên cái là co dương miền nơi tạch là lại tề và chân phục quạt ao tên là o và tha quạt ở dụng bầy đáp ôi đập bầy quạt liền và ôi đập bốn của quạt liền ôi mà phải pi của quạt liền chút thông của quạt liền ôi ta cứ rơ và bà Việt Nam Thay mà lê đô này gì ấy ở đôi dương tỷ bà
vì bộ đồ kê đào môn dương kê ạ vì vọt môn dương kê bàn chai cầm rất mùi mùi đạch bì kìa mòn nè nà ôi đồng bấy ôi đồng bầy bà nè nà ôi đồng bốn ôi đồng bốn nè nà ôi mà phây mùi ôi phây mùi nè nà ôi phây bấy ôi phây bầy bà đó chút thống kê rưu chùm rãnh màu tầng ọ bà dương kê lệch mơ từ ba toát bà tê chương lươn ôi thò đôi bà rì mất cho chất tạc nà ba lòng lên cho bà rì mì lịch bà dương mơ bà dương mơ bà rì mì lịch ôi thò bà ôi thò ta Greenwood Phil Foden Mason Mount nên chẳng chọc ayu đọc bầm bấy đọc bầm bốn chân nam mến bàn tay bà lọ đọc bầm rất cầm bùl hói kì dô mà lên chất thông mà hai bèl đà ôi đọc bầm bấy ông lê lên ôi đọc bốn ông lê lên Mason Mount Phil Foden ấy Mason Greenwood ấy ở tư thế bà cái chăm lên chất thông bà bì bố kê sở bố kì là có tí mũi kê sở bố kì là có tí bí kê tục ọc kè ai kì là có đồ tấy lên bì bố cầm rất dư vụ chân chân chìa kè áp hì vọt bà ai đâm bay áp hì vọt cứ bắt đầu là cả ôi liền à chẳng bà ôi đọc bằng buôn ôi mà phay pi chốt thông Foden Mount Greenwood ấy liền là hốt cho nẹp xe nhất khi mình là cả nàng liền mà à lông kê áo phì vô hạt kê sở bố kì lạ cò bắt đầu dưỡng dưỡng sát kì lạ cò bà dưỡng sát kì lạ cò bà tăng bì ôi đọc bằng mùi tăng bì ôi đọc bằng bay tăng bì ôi đọc bằng buôn tăng bì ôi mà phay pi là hốt mà đó chốt thông đi bảy bốn trăm năm trong cày nó cứ dương păng là xiên chản thi xiên chản thi và tê sầm bát lâm bị sắt lâm bị sắt mà phú thôn thiên là có dương miền tây dương miền tập phần nằng và chẳng bằng nhom còn ở trong bảy nhà ở đó bông bồn tây tế tha ca đại phụ dương bàn bà nè bà ôi là bảo Việt Nam nằng ôi là bảo Thái và ca pi pi pon đập bồng bảy nú bà cứ dương chứ nè cầm đặt dụ chôn bà kê tê bà dụ chôn bà kê tê hơi dụ chôn ôi đập bầm bay Việt Nam dụ chôn ôi đập bầm bay Thái để tranh dương ớt miên là nam môi cho chúng chết lên xôi dịch khắp này tê ớt miên đi hầu mà có rộp khắp miên phong bà tôi tự vấn ôi đập bà dương đã lên chứ nè Thái chứ nè Việt Nam cao pi bòn đập bầm bốn cho chúng đưa chết chở nè bà hồi ôi mà phê pi là bà dương để bàn lang đo vẹn vẹn cần đa đặt prot si game pi pon đập bốn có cho chúng tôi chia chở đây bà chở nè bà chở món nữa bà phần tái ôi bảo Việt Nam ôi phải pi Việt Nam ôi phải pi Thái để lên si game pi pon đập bốn này nắng bà mình sẽ cho cầm thông mà này nè cho cầm thông nó cứ chia chở cứ cái là có đấy cái chỉ chốt thông chỉ du mà hơi chỉ cái là có đại lo nó còn cầm bậc cái sạp bà นั่นไงจังอันนี้คือจีเพียบคอกเนียบ่าอันนี้คือจีเพียบคอกเนียบ่าโอเคสบู่กันละก็โดยในขนมกลางวิธีจะใช้บาตรตัดขมาเรื่องเอ็มสปอร์ตการไปไทยสต็อกลองเตยจังลูกกูบอกเราไว้ก่อนบานไปเจอไอ้ท่านเนื้อเวียดนามบ่าเนื้อเวียดนามกิมินมาชมโดนวกขับบอกไอ้มวยทอมอ่ะได้จบจำนวนถนัดกายใบเนื้ออาจีบ่ากายใบเนื้ออาจีไอ้เนื้ออาจีคือเนื้อนั่งบินในเวียดนามมวยได้จบกายใบบ่าไทยlúc cụ bờ vi có tha đi chợ toàn apply y tế bên này kia có tầm nếp đài bà ai bờ dương vĩnh sala cái là bà toàn chít bà ti bà dương ở toàn miền chấm nát tha y tế bên này có cái tha bờ sân bờ riệp chom hơi apply tới dương ai bàn cài mùi bà cầm rất cái tha làm lụm đáp đó na đôi sân tha kia những cái mùi cài pi cài bay cài buôn cài pram cài pram pi chẳng từ bà chẳng cái lại mà đâu mà đã thân ai du vụ dân Việt Nam cài bay bà từ tour score bị AFC bà dương toàn miền ca từ tour score tê bà riệp chom bà thèm tịch tiết tụ squat ảnh bàn thẩm cài mùi đề bà thành cầm rất khó khăn nhé hay kết phơi UI bà kết phơi UI Pipon Pram Bay Việt Nam chia trường ai Suzuki Cup dương nơi nè dương có bóng là lên playoff lên chụp luôn là lái nè bà Pipon Pipon buôn Việt Nam thưa mà chắp tia Tiger Cup thưa mà chắp tia Sea Game dương toàn miền ấy phó nè bà dương bạch nhân bằng vậy đó thấy dương vậy thầm thầm Việt Nam cho đại là người pi sừng kềm mau môn khối cái niên tình tua chứ bà như này đó là lỡ Việt Nam lượt pin à gì ở cái niên nó sôi gì kịch hợp nó pi đòn rồi hái pi pon bầm bảy nó pi pon đập bầm bảy bà dương toàn squat chiết chòng phật pool mà đòn phật nè bà anh chứng sôi thạch tá dương đồng pưng trong ban ấy kì bà dương đồng pưng trong ban ấy kì pi cà của tôi nước Việt Nam thì mua như vậy được nhom trang này dễ cứ dương từ tour qua cáp bứt thả dương nơi on chiên kế hay mình men on chiên từ Việt Nam thế
dương on chieng Malaysia, dương on chieng Indonesia, dương on chieng Thái, dương on chieng Sơn Hạ Bộ Rấy, dương on chieng Philippines. Bà, em hiện vậy thành chẳng. Bà dương là con pool é, bà Thái có dương tranh đấy, bà Sơn Hạ Bộ Rấy có dương tranh đấy, bà Philippines có dương tranh đấy. Hơi pro hai chỉ bà Myanmar, pro hai chỉ tranh Myanmar tiệt. Bà Myanmar công đa miền bị bắt này vô bay này con ông bắt tê đại thưa ai phụ kê bị bạc chơi rơi cái lá co miền sừng kềm sỉ vơi này con ông sọc và cái lá co sầm khăn mà chấm đuôn ở miền chấm mua mà lên thì và cái lá co đại thọ là bay lên là lịch thay là bay lên là lịch bộ tê mà chấm đuôn nên cái lá co lò lò này con ông sọc rồi bảo phụ quạt nên cứ mình bàn mà cướp trường thì và miền má prapra dù bị chôn hay nâng cái lá co một bị club tập bị bay club thì và miền má quạt bị bạc và bà lá bạn dễ với lá vô ôi đồng bay ôi đồng buồn vô mà lên nè bà miền cái là có chắc chắc pi bảy nè đôi vùng chiêng khăm đôi billy kẹt cao với nè bà cái này bán sạc mình mấy nè bà ok nếu chi chậm đợt muối đại nhâm chân này dây tha chỉ cần bớt dương nấu on dương ghế dương thời từ tua squat bà còn tá công ạ với chậm miền pế hai tận tâm nắng cô công với chậm miền pế đài bà miền này tha công bằng to bằng áp cái là co bà dương pế bạn tái cô cống sổ xa ở bê đài và mà là mốm ở vì xong vì tham mà là mốm cứ mà là mốm mà ta bị bê cứ vì mình đài là ổ và ta bay bê nhà mình cỡ em bê cứ nhà mình cỡ đây và là mốm và chẳng dưỡng chứ không mấy kể không bao toát rồi bảo dưỡng cứ chỉ không cầm bông ạ phì vọt không bảo dưỡng cứ chỉ không cầm bông thật khá nóng nằm nặng cao sang sòn và bà dân dân bì ca sang sang tè thấy cứ chì phù mà cứ mùi hay bà kinh nơi lần buôn đọc cho nam hay bà Việt Nam chì phù mà cứ mùi đã sang sang rủi ro bây buôn cho nam trong khối nè bà ai Campuchia dương quỳnh ca có sang cổng ba tốt chì mùi chì Campuchia bà dân mà tôi bên ní hết nè bà priếp tư nâng ca sang sang tè dương tư tài chạy sò so, chạy là ơn bàn tịnh tua chế bà rịp ất rịp ấy bàn tịnh tua chế bà dương cầm phong thật khả năng đầm nạ cao co sang bà bà Việt Nam thay ấy chạy đám nâng kì co sang rùa dài bà kì chuộc chay rùa dài bàn tay bà toán vì mẹn đôi tiết thế bà kì nơi ta bàn to co sang bàn to áp phì vọt bàn thêm tiết bàn to phùng răng bàn to tiết bà chẳng tệ tôn từ nâng ca lê như là bà dương tôi nâng Việt Nam lời ở với đa bông ôn mình sẽ bài chất bà bông ôn trong quam trô ai bông ôn rikun bà bàn tay rikun khăn ông này sẽ thạp bà ná rikun ở bàn xóm hẹt xóm phòl bà chấm chưa tha nẹ khá còn ở rikun đòi xa thì quát khơi khmai chẳng ai thì khơi khmai chẳng còn ở rikun này bà bàn tay quát mình đai sau bàn tạm đàn ai chun cao tới Brazil chi này đi quân khá nắng mình đai tiếng chai lôi pi pon riel rồi có pram pon riel tinh sầm bớt cho tia sơn ca bắc quốc lịch mai phong bà bạn ấy về khơi chỉ mới chiến liên tranh cái đi quân cái ngày đài bà thế mình ham khoát cái khoát thế bà còn ở trong này vậy tha đi quân khăn ông này sẽ thập ná hay đi quân ở xóm hay xóm họ từ bà mình đi thác con ba tuổi và dưỡng cầm bông thật con ông đầm nạ ca cầm bông ạp thì vọt cầm bông co sàng bà cầm bông co sàng chẳng bông bông mà chuẩn đuôn bỏ hé chí rì cún thà mấy bà Việt Nam đã chỉ cầm khăn chương kê đã chỉ cầm ca bia chương ai hay mất ban khủ ta đã khmer lên ta là hôn chẳng bà nhưng mơ chùm rưu đầm môi nạ thật bông đã lên gà nóng bà mà sao mình nhắn mơ hôi kìm hôi xiên chẳng thía mình ở tầm nạ lâm bị sốt và chuồn chằn trao dưa xào phỉ và tê sâm bát cái thằng quạt châu kịp xin chuột thòng pin lên hay về thiên cầm tiết và ôn chăn tuần lên cái đôi khi đây và sẽ để kriya chiên cha và chăn vào thân ca cầm pu sai bây giờ đã bao nhiêu ba chục bàn mình toàn miền nẹt chấm nước bàn và ở giống bông bốn môi chấm nước quạt hai chiên ngưng ngon là tham mất ban ba Việt Nam mấy tất đã cái lá con chân và như này nếu có càng nghề bằng vật và cái là cô bầm rong là bà dương ngày nóng bạn đồ chôn mà chìm luôn đài và
hai con ông chờ nóng nè đồ chô nó có miên kì là có không mình đấy đôi chứ sân sở văn mẹ cả ra đôi chứ xa ti ấy chứ đám bà đôi chứ lê nổ ra bà hay tôi ta thường chẳng thử ấy bà tôi ta thường chẳng thử ấy đôi chứ xâm dị dân bụ quát tay tài miên cô bầm nón có thơ với mối miên cô bầm nón cho bà lo miên chạc khẩu với xài sầm lân từ mục miên phan ca cho bà lo bà nâng này chỉ cá bất nhóm của đó ấy. Bà lên tranh cái này lên tranh cái miền là nào sẽ bài chất bà chỉ phải tranh cù bờ trên rồi có nẹt chụp khang đài dương mình thọp trên nhạc thông rồi bảo kê chia đây là máy đài phải chơi chuyên cam một chia tay để chọn khơi cam một chia trên nhạc trong chẳng nắng có bình đại dương mình toàn bàn trên nhạc dương su thai dương mình toàn trên nhạc cái dương dương non cái này từ chia cái là co mẹ bà thì ba cái là có lên tranh kê đời xa thì có admin vì nấy đời xa thì có đào phật si ọt hát đời xa thì có sầm rạ mình cực con đào lên giúp đời xa thì có mình đập cừu à nóng xong bật tù bà đời xa thì có lên mình ọt sầm tập hiếp rưu có đòi bật ca lụi lẹt nà mũi à nóng mình dương xong bật tù xong chì còn tay bà có prang prai ọt bì sầm tập hiếp hời dương tư bật tù có mạch tiệt bà có prang prai ọt bì sầm tập hiếp hời và dương thực kết ông pi pịa sầm đầy rồi bảo dương thá vì nâng bằng co paul paul với chấm miến rồi có ạ với chấm miến và chỉ cáp bất bất quan nơi khoác hạt bảo mình khoác hạt mền lên tranh kế thì và vận tải dương người quân nói xong hạt paul ấy không nơi sạt tháp nè và được trong ban gì dân thá có đông gì mới chưa cao mà chưa rồi bảo dương còn muốn thật không nằm lại cao co sang và co sang chẳng hạt ấy ban chi trong càng nghe lúc khi dịch hoang đà có đặt cái lá co chắc lắc cái này và ở Việt Nam trong cái đói Việt Nam và đời sau ấy dương đăng hơi thà dương nâng thật lẹ thật hơi đời xoay bởi vọt mẹ nè tu bây giờ dương chân Việt Nam của dương nâu thật lẹ đài và đi bố phá xong có đọc bao dương tạch mẹn tên và còn đây dương mình dần khâm năng từ chân Việt Nam và thì mỗi Việt Nam, bây giờ Việt Nam lên mùi lá, dân đang thở, không biết cả lâu mùi Việt Nam thế. Bà. Việt Nam lên mùi mà lễ, dân đó khá nhiên, đang thở, từ một rồi mùi Việt Nam thế. Bà. Việt Nam lên mùi đồn gì, dân có chỉ kết thắng, từ một rồi mùi Việt Nam thế, dân chờn xa mà. Xa mà mấy tại Việt Nam sẽ gọt trong ngọt ấy, bà. Đồn gì lên tụp lên bật, cái dầm tì. Ở cho tầm mòm dương, đại dương lên tranh tăng mà lễ bóng, đại dương lên tranh tăng đồn gì bóng. Dương từ prong rung pung ấy tôi nâng Việt Nam và prong rung pung bay bình tụ mấy prong rung pung chân nhạc mấy và chân trong một đồ bà dương cầm pung tệ thật này khá nông đầm nạc cao sang xóng đầm bay ấy trong đại quạt đại lên tôi nâng Việt Nam nâng á và cứ quạt sang xóng đầm bay triêm si game pi bon mà phay pí ạ và hay nâng si game pi bon mà phay bay ông ôn mưa là nực nóng nè, nực nóng line up mà sao mà nhỉ? Nè nè khá, đá trâu lên SEA Games pi pon mà phải pi, đá min ở dụ nơi lên đó SEA Games cho năm cao ba nè. Thôi kìm hồi, siêng chẳng thì, dưa xào phì, tê sầm bạch, mân rô tần nạc, lâm bị sọt, bà. Rốt mơ, bà má nè ấy. Chuôn chăn trai mùi tiết, bà, chuôn chăn trai mùi tiết. Pram pi nè nè. Bà, không chẳng nóng đập mùi nè đầm bông nâng, miên pram pi nè, đã trâu lên SEA Games cho năm cao ý, đã chia cái là có sạc đá nụ bùl. Bà, vì bố ngay miên là nà lo chương phụ quát, không chẳng nóng nẹ lên rô đôi khí hơi vây đôi khí vây đã ai lên SEA Games cho năm cao ba nâng. Bà, bà phụ quát chọp đó chất thông ấy nâng, nhớ ngay. Chẳng, nè không đập mùi nè đầm bông ạ, bà, mơm đo tiết ạ, bà. Đọ ta chăn vọt thần ca chánh, đọ ta ôn chăn phô lín, đọ ta sở đếch kri giá, đọ ta can chăn dụp hẹ chánh, đọ bùa nẹ nâng chánh á. Bấm bấm nhạc tiết cứ tìm lên SEA Games cho năm pi bọn mà phải bì. Hãy khăn ông chẳng nông nâng cùng miên mà chẳng luôn tiết ai lên đó SEA Games pi bọn mà phải bầy. Cứ xuyên chẳng thía lâm bị sắt. Bà mân ra tận nạ. Ai lên đó SEA Games pi bọn mà phải bầy. Ní hơi cứ chiếc mua là hết nơi bị cao này cả đặt cái lá con lên mà sao mà nhận bà. Bông ôn cơ tha bà đặt cái lá con miên bò bị sao sạp. Cái lá con là bay cái lá con chương cha. Châu mà lên mà sao mình lên tôi là Việt Nam, bông bông cứ than lên China Việt Nam mẹn. Không biết cái lô mỗi Việt Nam thế, nhóm hiền dây chăng bông. Bà. Xong tốt mẹn cho mơ sao
cầm chỉ mới chơi luôn ấy nhé, bên này dương này dương pi cá bứt, bà, mà sao mình dương đặt nhà na lên cột tư mình rúi cho mỗi Việt Nam đây, bà, bằng chân rồi đại, dương đặt ai kem kem lên tới, ai xui đặt kem kem nó quật on chiên cha cha mền tê, bà, tôi với bà dương đặt cha cha lên, chàng hỏi bà này, chàng hỏi sôn, bà, chàng hỏi sôn, quật miền thử thử ấy tiệt phong. Còn ta không mình là lý mà sao mình chanh hai bàn ấy chanh hai bàn bọc bì sao nè bọc bì sao tiết ạ à. Bọc bì sao tiết ạ à. Bọn ôn mà chúng nó hay đang ngó quá mà phây xam sập chân nam ấy lưu ta bọc bì sao lưu ta bọc bì sao bàn đôi lâm bì sập đôi sân sở văn mẹ cả ra đôi xa ti đôi chuôn chàn chào đôi ấy nó bơ mình bật thêm bọc bì sao ấy quát lên tôi là con khăn khăn chân tí si game chân nam cái đó ấy. Chúng cao có cho lên nó có thay có bà rõm có ấy dần tự bà. Bạn đấy bà cả lỗ của quán bán lên chỉ mua nâng đòi Việt Nam đòi đồn gì đòi ấy hỏi. Năm khối lên si game lên bà ôi mà phay pi kia nâng chẳng mình hướng ấy ta đưa bà rõm. Bà dương thơ lọc vay chỉ mua cloud và nháy dương thơ lọc vay chỉ mua tàu và nháy. Đọc bê lượng đi còn màu lên chỉ mua nâng nẹ thom bà đa mà nẹ muối. Mình nó bánh hà ấy bà dương thơ lọc chlong cặp cả lỗ thông của giấy nâng bà. Chẳng vậy chắc á, nếu chia cô bầm non và nếu chia mua là hai nơi bị cào đá trong càng nghe lúc khi xảy ra đá đã là có mình mình lên cho ra mà xong bây giờ nè đồ chố lắm có chỉ nè sạc đàn được bơ si game pi bon mà pay pi nhưng si game pi bon mà pay bay đây và xà ti lấy nô ra sân sản bạc rái cho đám nâng và anh ấy cứ chia mua là hai và xong chỉ mẹ chun bông bô nằm pi hướng nâng và năng ảnh chỉ một hai thái này dưới ông pi ca lên tiết sau bà ca lên tiết sau dương dương mưa từ ca lên rồi bỏ dương tôi năng Việt Nam bà dương mưa sạch báo dương khơi dương của vạ phân này cho mày này bị bố kê khăn chiêng bà bị bố kê khăn chiêng chẳng cái lên chỉ mùi dương đôi sủa đập bị dương lên chỉ mùi kê với tôi bạc mà bà bị dương nón bao từ mà đong xăng đã không yên bàn cột cồng bạn cả lạc này tì ấy thế bà bạn mà này tì ấy rủ bùa thế bà bà hai đọc bê kê vĩnh mà kê vĩnh mà nẹ tiền dương bạn bay buồn nẹ ấy đó bà mày nè dương mơ mà xong mình đọc này bà kê mà nẹ màu bà dụt nơi mục tì dương bài bà ọp hòa dương dương vô bà bì kê ạc bàn bà nóng bì bày nẹ kê cách bọt bàn cho cái cô lọ phép sẵn sàng nâng bao sật nâng chương lập bươn còn lươn mẹ nè hay mà sao mình nâng dưỡng bằng cô cầm hò lươn cái lá cô kê trả ơn chiến kê bằng cô cầm hò lươn cái lá cô dưỡng vì bố ấy kê kháng chiến kê lươn chiến là dẫn đánh ở toán rốt ở toán chẳng chú cá đã bị khởi là thế bà lại nạp dài cái tế nè có vì mình đó tổ toán thông minh thông ngô đó cạp và hòm cạp ấy đó ở đây mà nâng ấy dẫn bà sân dịch tha kê đại dương với sao mình nha fan dương mà dùng nó một con chữ lên khôi mày lên toát kia bị khôi vậy chơi chó nè còn đầu dương toát kia với ngắt chía bà ăn mua thì bà hay đầu pi dương mưa sẽ tệ tệ bà dương mưa sẽ tệ tệ dương khơi nha chống Campuchia cướp cướp đồng bào bàn tràn chiên Việt Nam hà sập pi chốt mùi pi rồi bà Việt Nam cướp cướp đồng bàn là sai sập pi chốt bầm buồn pi rồi bà nàng ơi chạy tôn tình nâng ca cực cổng bà nâng dương buôn bà cốt cực cổng bà lơ kê tầng buôn bà cốt bà con tay cả lấy mơ lọ ca sụt hồi nâng ca sụt trong cổ đại bà dương cực cổng bà bàn trả ơn chiêng mà lê dương cực cổng bà bàn trả ơn chiêng Indonesia dương cực cổng bà bàn trả ơn chiêng Việt Nam con tay dương tránh cổng tầng bay nâng trả ơn cổ bảy mươi buồn pi buồn sồn bà ọc ca toạt tí của dương miền tịch và mơ lộ Việt Nam và quân chỉ mới dương mà sao mánh khoản là toạt tí dương mà pay pi chương và Việt Nam toạt tí dương mà pay pi chương kia còn có đồng ba tới chương dương rồi phần tai hạ đi cái toạt tí tràn chương dương và pi pru ba đại dương cướp cường ba là dương cướp cường mình tha pi lên tôi nâng mà lệ tôi nâng Indonesia tôi nâng Việt Nam thế ba đại dương cướp cường tràn nâng cứ cướp cướp bài này chăm tì khuôn anh tì bà vì bố dân lên bìa lạp dân lên bìa lạp dân ba mình chân bình này chăm tì màu dân bác tư bác màu rồi viên
nẹt chấm tì mực sai cà phê và nẹt chấm tì ao sai cà phê cả đá sai cà phê cả đá ao sai phê slap màu cả đá anh tích tích khởi vinh ai màu train màu slam dương cầm rõ cho ba từ một bàn trả nè và chăng ba từ ba máu nơi cả vải là tì luôn anh thì và chăng hỏi bạn thì dương miên phi rồi cực động ba trả và ai Việt Nam mà lấy ấy cái ly mùi dương kia ở khoa lệ và kia ở khoa lệ kia cho chăm khi cho chăm nâu yên màu chất cả đào thả ràng tích nha bà đầm bây ấy chi ẩn tẹt bỏ kì bà chi ẩn tẹt bỏ kì kì bà đào dạy dương bì lạp màu màu bà chân bà đẹp chăm ti màu màu xài cà bìa màu xài cà bìa mình vui nâng bạch bà có anh em mà đào chất cả đào thả ràng liếm dương bạch bà bạch kì chạp răng prét dương lên lõ bà lõ tài bê lọt miên kì đánh prét thì bà còn tay nơi bây giờ kia đánh pre dương chả là cho mà đi pro ca kích mình sư rõ hát và buồn liếc vào dương tự lọp lên có lên mùi mùi đá và hãy cô ọt miên krom nát đánh pre đá liếc dương và dương tự lọp lên vì tẹo tôn ta nâng tự lọp rồi bỏ liếc đài và là biếp là bỏ lên được nông liếc đài chẳng nơi bây giờ bao chân bình đại trăm tim đọc sai cao phía còn bình chun màu sai bầm rào phía cái cạ dọ bạt hỏi tàu vù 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 bà cái toạt tì măng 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 bà ở đêm sau mình ấy là bốn buôn cọp mấy thằng bật tô thôi cầm hôi mình cá đấy mơ đi cọp tì mùi ấy bà cái đặt mùi tuần mùi giống cái thứ ấy tránh bà hỏi cọp bao tì pi sụt đôi ở kẹt giống cái chạm mình bán mà cọp bao tì bay có sạt cọp bao tì buôn bà cô lo bà này hay Việt Nam và tuột máu nơi không viện TP hiện chỉ là tròn tích đài Việt Nam đó xa tại Indonesia si mà lấy gì cho ra nó bà vì pro Việt Nam trong ban lịch mũi nơi không pool bà chỉ cả bất công kháng cái lê mũi krom na của bà nó ban quản nó chấm cái thao tiếng Việt Nam tiếng Thái và còn chỉ chọn chia cái này đài không viện pe cả đáp lại prot nhưng bà chọn chuột cái này nơi không viện lại prot chiến bà bạn đại trái đòn ấy Indonesia tới chỉ lệnh mùi được nông pool đã bán chân nhạc mà lấy gì buôn tôi nông mùi Việt Nam chân nhạc dưỡng buôn đặt xôn thế dưỡng phao xôn có báo chân anh bẩm buôn có đôi khí này có bần tái chân có đọc xuất Indonesia bà bộ Indonesia xuất châu mà lấy buôn xuất châu Campuchia buôn xuất châu Lào bà mán phát bát đấy đó Việt Nam chẳng anh có đọc 4 cổ đọc mấy bần đáy quạt tọt châu mà lê bàn tập 7 cổ đọc nâng và hay tọt châu lao bàn tập 2 cổ đọc nâng và cổ đọc xuất châu kế mình xây trao đôi cổ đọc xuất châu kế rồi bỏ Indonesia và nâng này chẳng nếu bê Indonesia xì mà lê gì Việt Nam nếu không vẹn tì bí nâng phí dìm lên bằng khom á, chim lên bằng khom, bằng nhọp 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 bằng khom, bằng khom, bằng khom, bằng khom, thưa mấy bao chắp mà đào ti rồi bà Campuchia, đào mấy đâu có bao thèm, bà. Bữa nay Campuchia dương ở lấy cô mẹ Campuchia bị mồn đá, dương mình toàn kháng, bữa nay dương khoản dương mồn, bà. Rồi chẳng cô mình nghĩ xu lên như mùa dương pi đá, pi đã bằng khom, chẳng khơi Việt Nam khôi bao chở nữa không việc thì pi, bà. Thì phát, chỉ là dương chọc cả một cuộc thức buôn sốn, bàn lịch pi, hay từ bạc thấy, ngày thì mà phải bày thân ưu lên chương thì mùi thằng ngày thì mà phải bởi mùi thân ưu lên chương thì bì vẹp vẹp cả đạp đại bọt lên bì chương đòn đồn dì ba dần hạ bởi thằng ngày mà phải bì hay nâng thằng ngày mà phải bàm bà vẹp vẹp cả đạp đại bọt của lên bì chương vẹp đại bọt của lên bì chương đài bà chắc mình trong trong này dây mùi tiết ông bì ca ạ phì vọt bà ca ạ phì vọt bông ồn tạ tôn tần nâng ca ạ phì vọt vì tiêm tía bê vì lía bà hào dương mơ bà dương mơ ông bì côn nập hó dương có mưa tại là tập hòa mối dương mưa làm bây giờ vậy vậy xem xem tiệt bà chỉ cần bất dương nơi tự chanh kì bà mà dương mưa bà vọt chú khuyên tăng phim một bọn bọn bộ này cao dập răm áo môn giả máy sẵn công đi hình dũng môn giả máy sẵn kriếm môn giả máy bốt bốt dương tục mà lại cho dương đi tại phim một bọn bộ này cao dập răm áo đài là cam bà chú dương tà lọp tà lưu cháu ảnh trạng chít làng quýnh dương lên màn đài trên Việt Nam thì rộng thông bà thay cái dương mình đã chỉ là kia đại, dương tranh cái lỗ đấy tranh cho ra tiền chỉ biết đôi
Chenam pi pon pi dương chanh kia bầm bốn mùi bà. Nâng ấy cao cao mình tiết cơ dương chanh kia dương pi pon đọc bầm pi nơi chanh kia pram sôn này nè lạ vậy bà. Còn bần tay chanh cả nó chanh tiền ọt sơ miên bà lên tiết bà. Cho nó nu tụ bây giờ chong build up của build up cao tiết bà. Tì mùi ọt toàn dô tha xây cái tớ build up nâng bà. Tì pi côn nập hiếp kì là cỏ bà. Cả lên build up nó với tẹo tôn côn nập hiếp kì là cỏ đai. Cả bình chun bà đòi trường rùm tầng nẹ trăm tì bà. Chẳng hãy ban chân nẹ trăm tì không sẵn mấy tùm nớp nâng sẵn mấy build up nâng nẹ trăm tì phá trường cứ sẵn khăn bà. Xong bây tầm Manchester City cơ nhé lúc Pep Guardiola là chôn máu đọ châu hạt chanh bạch bà. Dô Claudio Bravo tại Bravo ọt chục chế bà mà chục chế nâng Edison nè bà. Nâng này cả lên build up bà. Chẳng dạng hỏi ná dương khơi sẽ thể tệ dương bạc bà bàn trả ơn dương cổ đông bà bàn trở ơn dương kì cả cổ đông bà dọc á ná bà tôi bây giờ cả cổ đông bà lúc vì ọt miên bà sức tập hiếp cả đòi bà vì ọt sơ miên bà giàu vì bà cổ đông bà là các bài tì cổ đông ánh dương chọn cổ đông bà mập hay buôn màu lưu mập hay buôn màu tiết cô kì ọt khoa này bà nẹ chăm tì kì đê bà y công đẹp là phạc phê bà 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 nơi là các bài tì dương nâng mà chô tì kì cá mà bắt tới bắt mau nơi được lại nắng mình giống này bà có bệnh tái vì mình chỉ riêng cua đi cuốn đi bà vì cô chỉ riêng mỗi cua ở xa đài đã dâng hiên lên nơi hàng cào bà bệnh tái kia mình từ đánh pre dương bà cái chăm nơi cả đào nơi này từ bây giờ nãy cô vi chi chúng ta vừa chuẩn bị mỗi đài bà thế thấy lên tranh kê ọt miên bà lên tha ọt bà đọc về lên tranh kê miên sạch bà cực đồng trởn hay đi cuốn tiết bà mình men ricon tê mình men ricon tê xong mình chẹt nữa nhưng mình men ricon tê nhưng còn để chọn rụm lịch chun bông ôn tha công sờ bài pe những riêng khơi possession những trả ơn riêng kế na bà công sờ bài pe sờ bài tư mình còn là công sờ bài pe vì pro possession riêng trả ơn riêng kế những riêng trả ơn riêng kế tập possession group cầu nơi kháng đầy luôn anh tê nơi cái bài bỏ off luôn anh tê bà nhưng mới ca bạc quốc riêng khơi nhá pe riêng lên mùi mà lấy pe riêng lên mùi đô pe riêng lên mùi Việt Nam ba dương ban được cái bài phổ áp kê cao sấp này tí nâng dương non ba được bài phổ áp kê ban màn đòn và hơi toát ban màn trường và anh nói đại chi pa nhà ha và